Kei roto i tērā waiata ko ētahi o ngā kupu, ko te waiora, he wāhi tērā ki Te Waipounamu pērā i te rerenga wairua. Nā rongo i te mōhio, ko mātou ko ngā kaitiaki o te rerenga wairua. He mea nui tērā ki a mātou. And, and that waiata is, is special to us because we, we not, we've not only used it for Matatini in Christchurch, but we've used it at, at some pretty significant hui mate uh, for some prominent people up home here. And um, it's uh, one waiata that we, we, we are constantly using today.